Vous avez tout détruit. Vous avez assassiné ce que nous étions. Ce que nous allions pour être. C'est votre faute. C'est vous qui avez exagéré, qui avez détruit ce qui restait. I am made in God's image. Et vous, Encore, I commence. am made in God's image. regardez-vous, Voilà. vous tous, Made in God's image. vous avez tout détruit. I am made in God's Vous image. avez assassiné ce que nous étions, I can trust. ce que nous allions pu être. I can trust. C'est votre faute. C'est vous qui avez exagéré, I can trust. qui avez détruit ce qui restait. I can trust. Et vous trois, qu'est-ce que vous voulez? Conviction, recommence. Regardez-vous, Voilà. vous tous, I vous avez tout détruit. can Vous trust. avez assassiné ce que nous étions, I can trust. ce que nous allions pu être. C'est votre I faute. am made in God's image. C'est vous qui avez exagéré, I am made in God's qui image. avez détruit ce qui restait. I am made in Encore. God's image. Regardez-vous, vous tous, God's image. vous avez assassiné ce que nous étions, ce que nous allions pu être. C'est votre faute. C'est vous qui avez exagéré, I can trust. qui avez détruit ce qui restait. Et vous trois, qu'est-ce que vous voulez? Vous êtes la ruine de notre histoire. Recommence. C'est passé. I can trust. Plus. Regardez-vous, I can trust. vous tous, vous avez assassiné ce que nous étions, ce que nous aurions pour être. C'est votre faute. C'est vous qui avez exagéré. Vous avez détruit ce qui restait. Et vous trois, qu'est-ce que vous voulez? Vous êtes la ruine de notre histoire. Encore. Recommence. Regardez-vous, vous tous, vous avez assassiné ce que nous étions, ce que nous allons pu être. C'est votre faute. C'est vous qui avez détruit ce qui restait. Exactement. Nuance. Et vous trois, qu'est-ce que vous voulez? Vous êtes la ruine de notre histoire. Si seulement vous aviez été capable de supporter les poids de l'humanité. Maintenant, nous ne serions pas ici à contempler cette absence des valeurs humaines, d'éthique et de morale. Nous ne serions pas ici au milieu de ce consumérisme et matérialisme effréné. Si seulement vous avez été capable de créer une véritable société éthique et de morale, Est-ce que tu peux reprendre les croyants, putain? si seulement vous avez été capable de créer une véritable société éthique et de morale, et si vous avez laissé à l'extérieur, à l'extrémité de cette société, Du début, je vais croire. I am made in regardez-vous, Voilà. vous tous,
vous avez assassiné ce que nous étions, ce que nous aurions pu être. C'est votre faute. C'est vous. C'est vous. C'est vous. Alors, qui avez détruit ce qui restait. I Et made vous, God's image. vous trois, qu'est-ce que vous voulez? Vous êtes la ruine de notre histoire. C'est surtout à vous que je m'adresse. Into eternity. Si seulement vous avez été capable. Si seulement vous avez été capable de supporter les poids de l'humanité. Maintenant, nous ne serons pas ici à contempler cette absence de valeurs humaines, d'éthique et de morale. Articule de morale. Tu te rends compte de la perte? Vas-y. Nous ne serions pas ici à contempler cette absence de valeurs humaines, d'éthique et de morale. Nous ne serions pas ici au milieu de cette consommerie et matérialisme. Dégoût. Si seulement vous avez été capable de créer une véritable société d'éthique et de morale, et si vous avez laissé l'extérieur, à l'extrémité de cette société, pour ne pas dire au-delà des frontières, au-delà des frontières, des principes dictatoriaux et de censure, alors peut-être que votre société pure sera un jour de vous. Vous n'avez pas compris que la seule manière de maintenir une société éthique et de morale, c'est d'attendre un large consensus pour unir les non. Mais c'est juste que je pose cette question. Vous le méritez. Vous m'êtes fou! Vous m'avez transformé en monstre! Attends, Ophélie. Je veux Ophélie. Et toi, Ophélie, si seulement j'étais une femme! Et toi, Ophélie, si seulement j'étais une femme! Et toi? Ophélie, si seulement j'étais une femme! Si seulement j'étais une femme, alors peut-être que j'aurais pu vous conduire à un meilleur endroit. C'est juste. C'est juste que je me pose ces questions. Ouais, pose-la la question. C'est juste que je me pose ces questions. Vous les méritez? Vous me rendez fou! T'es fou là. Je vais y croire. Vous me rendez fou! Vous m'avez transformé en monstre! J'étais un bête. Je me tenais sur le rivage. Je parlais avec le ressac. Bla, bla, bla. Dans le dos, les décombres de l'Europe. Ding! Ding! Les cloches annonçaient les funérailles nationales. Ding! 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 Assassin! Et ben! Au pas de loi, derrière le cercueil de l'éminent cadavre, les conseillers. Cela m'entend ton deuil mal rétribué. Qui est le cadavre dans le corbillard? Pour qui ces plaintes et ces pleurs? Le cadavre est celui d'un grand. Et
nation, œuvre de son art, du gouvernement. C'était un homme qui nous donnait tout à tous. J'arrêtais les cortèges funèbres. J'ouvris les cercueils avec mon épée. Mais là, c'est bizarre. J'y parvins avec les corps restants et j'ai distribué les géniteurs morts. Viens, se ressemble, s'assemble. Oh, misérable. Le deuil se changea en allégresse. L'allégresse en cloutonnerie. Sur le cercueil vide, l'assassin. Ça y est, la veuve. Veux-tu que je t'aide à grimper, oncle? Et maman! Couchais. J'ai entendu le monde. Faut pas cadencer de la putréfaction. I'm good, Amaryllis. Give me a ghost for grief. Ask the wonder for a answer. We shall the sun. I've been whispering. Oh, my people, what have I done to you? Comme une bosse, je traîne ma lourde cervelle. Deuxième clou dans notre temporaliste. Something is broken in this age of hope. And let us explore and move. Non, mais regardez-moi ça. C'est bon? Ça se mange? C'est goûtu? C'est moi qui sont en train de manger. Quel repas? Quelle fringale? Eh oui, les funérailles nationales. Moi, Hamlet père, j'ai droit à des funérailles nationales. Mon cadavre est celui d'un grand. Pas un... ni un... Vous avez entendu les cloches? Quelle fête! Oh, oh, oh. Ah, Hamlet, mon fils. Mon fils. Claudius, Mon frère. Vermine. Traître. criminel, Et avec ma femme. pauvre Gertrude. Oh. Hamlet. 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 Venge-moi! Il faut que tu saches. Il faut que tu saches que ce n'est pas le serpent qui m'a tué. Non, nul serpent.
C'est Claudius, ce frère félon, ce minable. C'est lui qui m'a tué. Il m'a versé du poison dans l'oreille. Pendant mon sommeil. Vous a-t-on donné de l'oreille à manger? Non. Ça vous aura empoisonné. Vous seriez tous morts à présent. Je la garde près de moi. Ma viande scellée. Hamlet, mon fils, tu dois me venger. Claudius est un usurpateur. Le juste et digne et légitime pouvoir doit être réhabilité. La justice triompher. Non? Mais ils s'en foutent. Ils n'en ont rien à branler, la vérité. La justice, le crime ne les touche-t-il pas? Le nihilisme serait la norme. Lui, là-bas, ne pense qu'à ses affaires. Il a beaucoup à faire. Elle ne pense qu'à son travail, répondre à la demande. Quant à lui, il est mort de peur, transformé en rongeur. Et elle ne s'inquiète que pour ses enfants. Elle regarde ailleurs. Que faire contre cette injustice? Que faire face à cette réalité? Implacable. Soit et juste obéir. Serviable, utile, pragmatique, aimant. Mais bientôt peut-être. Même le fantôme ne sera plus. Voici les fantômes qui m'a fait. La hache, encore dans les crânes. Tout pour garder ton chapeau. Je sais que toi, un trou de trop. Je n'ai voulu que ne manque à ma mère. Quand tu étais de chair, je vais t'épargner à moi-même. Que me veux-tu? Les funérailles nationales ne te suffisent pas? Vieux rescueilleur, n'as-tu pas de sang sous tes chaussures? Que m'importe ton cadavre? Sois content que l'ange dépasse. Peut-être il retourne au ciel tout de même. Qu'est-ce que tu attends? Les coqs vont les détruire. L'aube n'aura plus lieu. Courage! Puisque l'usage enfoncé un bout de fer dans la viande la plus proche, celle d'après, pour m'y agripper jusqu'à la terre tourne. Seigneur, brise-moi la nuque quand je tombe d'une table de bistrot. Entre, Horatio, complice de mes pensées qui sont pleines de sang depuis que l'on dévoilé par ainsi. Tu arrives trop tard pour ton cachet. Pas de place pour toi dans ma tragédie. Horatio, me connais-tu? Es-tu mon ami, Horatio?
Tu me connais. Comment peux-tu être mon ami? Veux-tu jouer Polonius? Oh, c'est moi, Polonius. Tu veux dormir auprès de sa fille? Hamlet. La charmante Ophélie. Hamlet. Elle entre à la République des vies. Elle. Hamlet. Regarde comme elle dandine le derrière. Un rôle tragique. Horatio, Polonius. Oh, j'en ai une dernière. J'en ai encore une autre. Oui, je le savais. Tu es un comédien. J'en suis là aussi, je joue Hamlet. Le Danemark est une prison. Entre nous surgit un mur. Regarde ce qui surgit de ce mur. Ah oui. Exit Polonius. Ma mère, la jeune mariée. Ses seins, un massif de roses. Bon, ça va, Horatio? Non, je leur explique. Non, je crois qu'on a compris. C'est la première ou la deuxième? On a compris, Horatio! Et la troisième aussi. Son ventre. La fausse serpent. T'as oublié ton texte, maman. Lave-toi le meurtre du visage, mon prince. Fais les 12 yeux au nouveau Danemark. Je te rendrai de nouveau vierge, mère, pour que ton roi ait des noces sanglantes. Le ventre d'une mère n'est pas un sens unique. À présent, je te lis les mains dans le dos. Parce que ton étreinte me répugne, avec ton voile de mariée. À présent, je déchire ton voile de mariée. À présent, il te faut crier. À présent, je salis l'empeau de ta robe de mariée, avec la terre que mon père est venu. Avec ses lambeaux, ton visage, ton ventre, tes seins. À présent, je te prends, ma mère, dans son sillage, celui de mon père, invisible. De mes lèvres, j'étouffe ton cri. Reconnais-tu Le fruit de ton corps. À présent, va-t'en! Putain! Béante sous le soleil danois qui brille sur les vivants et sur les morts! Je vais mourir les cadavres dans ma latrine. Que le palais étouffe dans la mer royale!
mes larmes. Ophélie. Je suis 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 Ophélie. Et je suis Ophélie. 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 Que la rivière n'a pas gardé. La femme à la corde. La femme aux veines vertes. La femme à l'overdose. Sur les lèvres de la neige. La femme à la tête dans la cuisinière à gaz. Hier, j'ai cessé de me tuer. J'ai envie d'arracher ces mots que dans vos bouches, je veux plus entendre ces gestes répétés. Je veux finir par rendre. Si mon corps est asservi, c'est bien lui que je vais le retirer. Alors, arrêtons tout. Arrêtons
seins, mes cuisses, mon ventre. Je démolis les instruments de ma captivité. La chaise, la table, le lit. Je ravage le champ de bataille qui fut mon foyer. J'ouvre grand les portes, que le vent puisse pénétrer, et le cri du monde. Je casse la fenêtre. De mes mains sanglantes, je déchire les photographies des hommes que j'ai aimés et qui ont usé de moi. Sur le lit, sur la table, sur la chaise, sur le sol. Je mets le feu à la prison. Je jette mes vêtements au feu. Je déterre de ma poitrine l'horloge qui fut mon cœur. Je vais dans la rue, vêtue de mon sang. Hamlet. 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 T'es venu? Toi? T'as décidé de m'écrire dans ton histoire sans même me demander. Tu me regardes comme un objet. Comme un pion. Moi, je suis là à t'attendre, à me perdre dans tes attentes. Comme une ombre, là, dans ton décor. Pourquoi toujours ce même schéma qui se répète? Parce qu'on m'a appris à accepter. On m'a dit que c'était ça ma place. Que mes désirs viendraient après les tiens. Que mes besoins, mes voix, mes cris viendraient après toi. Et je dois accepter, sourire, fermer les yeux. Qu'est-ce qui me reste de tout ça, hein? Je vais finir là, seule, dans la chaleur étouffante de la cuisinière. Mon corps marqué, souillé, et personne. Personne pour entendre ce silence. Personne pour entendre que tout est déjà mort en moi. C'est ça donc? C'est ça?
m'avez volé ma liberté. Vous m'avez volé ma voix. Vous m'avez effacée. Je ne suis pas l'écho d'un homme. Je ne suis pas la réponse à un désir qui n'est pas le mien. Je suis une vie. Maintenant, je vais le dire. Je vais dire qui je suis. Je vais dire ce que je veux. Je refuse de rester un souffle. Une onde dans votre histoire. Apprécier, côtoyer, je me sens toujours esselé, merde! Apprécier, côtoyer, je me sens toujours esselé, merde. Les années passent, les années filent, et on finit par se perdre. Ma vie, dans l'imprimante dans le bouchon de vinaigre, à qui la faute si je me sens dans l'âge d'une marionnette? J'aimerais partir loin, quitter la connerie de l'homme. Un pays lointain, pas de ces cochonneries qui nous consomment. La vie défile, mais nos souvenirs s'entassent. Ils repassent sans cesse, mais c'est moi qui bois la tasse. Au fond de mon lit, je ressasse le passé, comme s'il était devenu ma salle de ciné. La douleur s'installe, pourtant je ne l'ai pas invitée. Elle me tente, elle me suit, elle veut ma santé. Elle me chuchote à l'oreille, chanson envoûtante, masque le soleil. Mais mon enthousiasme en attente. Je crois que j'ai trop consommé de votre vulgarité. Alors c'est normal que je titube et que je me retrouve égaré. Une certaine impression d'être resté en arrière. Et cela me donne ce sentiment amer. Il n'y a que moi qui sois responsable de ton égarement. Je ne garde que mon regard à ton égard, vent. Être ou ne pas être, telle était la question. Paraître ou disparaître, sont-ils les mots de notre génération? Pour des intérêts sans sens ou altérer nos sens? Est-ce la trahison, le rejet, l'abandon ou l'ego? Je te laisse, mon ami, sur ces nuées d'eau. Des nuées de son amour, me voilà parti pour toujours. Que mon âme laisse une trace dans cet univers. Que mon âme soit heureux est mon vœu le plus cher. Je t'écris avec les larmes de ma plume, de confier les brumes de mon âme. Ce brouillard épais qui me consume, qui me fait pleurer, qui m'éloigne de madame. J'ai rencontré solitude et désespoir, sont venus m'accompagner dans le noir. Jalousie, la disa m'accompagne. Et me voici seul, comme j'en témoigne. Tu manger mon cœur, Hamlet. Je veux être une femme. Ophélie lui fait un masque de putain avec Claudius, à présent père d'Hamlet. Ophélie se
Hamlet. Dans une pose de pute. Un ange. Ce qui se passe là-bas, Le visage sur la nuque. autour. Une ours blanche qui meurt et les sirènes pleurent. Il faut pourtant se dire que l'on a vu mourir toutes les promesses déjà, qu'on ne pleurera pas, ça recommencera et on ira danser en bourse, Stockholm, Riga, boire dans des verres brisés. I die when I'm losing. I cry when I'm loving. Oh, toi, mon ami, toi que la seule présence fait remuer vents et marées, laisse-moi t'adresser quelques paroles pertinentes. Ta mort est un déluge pour nous tous ici présents. Souviens-toi, oui, de nos chamailleries fut un temps, nos enfantillages dans la cour du château royal, là, comme ça, on s'amusait, c'était marrant, on faisait des cascades, tu te souviens? Ouais. Après la suite, je m'en souviens pas. Ok. Vous vous souvenez de mon texte? Non? Personne? Ah oui, voilà. Tu me manques affreusement, mon frère. Je te pleure nuit et jour, sous le soleil et sous la lune. Comment oses-tu me laisser seul avec ces gredins? Tu me trahis, mon frère. Tu m'abandonnes sur la route comme un vieux chien battu, salant pas fait. Ne compte pas sur moi pour venir t'idolâtrer maintenant que tu es mort. Je t'aimais vivant, je te haïs mort. Tu sais que je t'aime de vie comme de mort. Ton âme est heureuse, ô mon frère. Alors, qu'as-tu à dire pour ta défense? Mes insultes s'émancipent dans le vent. Ne te défile pas. Je te provoque en duel. Allez, en garde. Allez, réponds-moi, gredin. Réponds-moi! Je sais que tu es là, alors montre-toi que je puisse te combattre une dernière fois. Ou prends la fuite et renonce à ta fierté d'homme. Je suis seul à présent à dialoguer pour moi-même. Tiens, prends ça. Rose sans épines, l'eau danse sur mes lèvres. Fragile promesse, souillée sans Adam, les vents glacés m'étreignent. Silence profonde. L'âme, sous mon sein, brûle, brise les chaînes de l'ombre, fleurit l'insoumise. Larmes d'écarlate. La nuit hurle mon silence. Mer de feu satonne. Chant sous les eaux calmes. L'écume de ma chair fanée. Reprends-moi à l'aube. En cet octobre mouvementé, a bad cold is out of it.
Just the worst time. Just the worst time of the year of a revolution. À travers la banlieue, le ciment en pleurs. Le docteur Zimbabwe pleure. C'est nous. Parfois, il venait au village. Et en paysan. Je ne suis pas Hamlet. Je ne joue plus de rôle. Les mots n'ont plus rien à me dire. Mes pensées aspirent le sang des images. Mon drame n'a plus lieu. Derrière moi, dans le décor, des gens qui mon drame n'intéressent pas. Des gens qui ne me concernent pas. Moi non plus, ils ne m'intéressent plus. Je ne joue plus. Le décor est un monument. Il représente, agrandi 100 fois, un homme qui a fait l'histoire. La pétrification d'une espérance. Son nom est interchangeable. Et l'espoir ne s'est pas réalisé. Renversé 3 ans après les funérailles nationales de celui qui fut haï
et vénéré par ses successeurs au pouvoir. La pierre est habitée dans les spacieux orifices du nez, des oreilles, plis de la peau et du costume de la statue démonie. C'est nicher la population pauvre de la capitale. Après un temps suffisamment long, succède le soulèvement! Mon drame à moi, s'il avait lieu, aurait lieu du temps du soulèvement. La rue appartient aux piétons. À droite, à gauche, des barricades se forment. Lente descente d'une rue à sens unique en direction d'une place où des piétons sont en armes. Des policiers, quand ils empêchent les cortèges, sont repoussés sur la chaussée par des piétons en armes. Courage d'un lanceur de couteau. Et dans le silence et la ferveur, des groupes et des orateurs se forment. Camarades, nous devions nous élever au-delà des nations, au-delà des classes. Nous avons suivi des chevaliers à la phrase romantique, des rêveuses ultra-révolutionnaires, chantant les louanges de la société des abeilles. Mais à l'arrivée, il n'y a pas mieux. L'ordre finira toujours par s'auto-dévorer. Le premier jour, elles abolissent la peine de mort. Le lendemain, elles assassinent dans les prisons. La révolution a un destin tragique. En aucun cas, elle ne peut être la vérification de quelconque idéologie. La révolution ne peut être que la destruction de toutes les idéologies. Le pouvoir, la terreur blanche, ici, ailleurs, la terreur rouge. Le pouvoir est maudit. Puisque c'est ainsi, mieux vaut-il changer. Misons tout sur la science, misons tout sur le profit. La vie disparaît. C'est pas un problème, nous avons la solution. Nous construirons des animaux mécaniques, électriques. Mais pas que. Nous construirons également des réseaux téléphoniques de dernière génération, des pipelines et des tapis volants. Nous creuserons des tunnels au travers des montagnes et des mines à ciel ouvert. Nous raserons les forêts pour y bâtir des autoroutes, des usines de cement et des entrepôts de logistique. Nous dresserons des centrales nucléaires, enfouirons leurs déchets 6 pieds sous terre. Et tout ça, pourquoi? Pour éclairer les parkings de nos centres commerciaux à 3 h du matin, pour alimenter en électricité nos climatiseurs, pour nourrir les chantiers de data center en IA, pour construire nos armes de mort, pour garder vivante cette gloire phosphorescente en putréfaction, nommée progrès. Se confronter à cette réalité, c'est rentrer dans un état de transe. C'est être à la proie de l'hypnose, la méthode
anniversaire, je m'en fous. Noël. Fonder une famille, je m'en fous. Tout me dégoûte. Tout me dégoûte à tel point que, indépendamment de notre sort, je voudrais tout lâcher. Jouer seul. Ne pas me soucier des autres. Vous rêvez pas de vivre sur une île? Vous nourrir de moules? La vie paisible, avec rien à faire. Lire, manger, dormir, s'occuper à 2 minutes avant. Écouter le bruit de l'eau. Tranquillement, sans hâte. Que la vie doit être bonne quand on peut la vivre vraiment. Quand seul compte l'instant présent. Mais que tout ceci me semble vain. Que tout ceci me semble loin. Et comment leur dire? Comment leur dire toutes ces choses qui n'ont pas de nom? Comment leur dire sans qu'ils me croient devenu fou? Comment leur dire sans qu'ils aient peur? Et puis sans vous, je ne suis rien. Un celui que tu m'effraies. Je ne sais même pas allumer un feu sans briquet. Et de toute façon, il y aura bientôt beaucoup. Puisque c'est pas la destination qui compte, c'est le mouvement. La longue marche ne doit pas s'arrêter. Et si le monde ne tourne pas rond, alors c'est nous qui tournerons en rond. J'étais une privilégiée. J'étais une privilégiée parce que mon père a touché les femmes des hommes du pouvoir du régime communiste. Parce qu'il mettait au monde des successeurs idéologiques du pouvoir, des futurs propagandistes, des assassins. Il n'adhérait pas à cette idéologie, mais il le faisait parce qu'il n'avait pas le choix. Et ça faisait de lui un privilégié du régime. Moi, ça me dégoûtait. Cette parade d'hypocrisie. Pourtant, toute la famille en profitait. Nous étions les seuls à pouvoir traverser le monde, le mur en famille. Ceux qui obtenaient une autorisation exceptionnelle de traverser devaient toujours laisser leurs proches derrière eux, afin de s'assurer de leur retour. C'est ainsi que j'ai découvert l'Occident. C'était l'Europe qui s'était reconstruite et développée, alors que le communisme figeait la société dans le temps. J'étais privilégiée. Les autres étaient enfermés derrière ces barbelés qui surplombaient le mur. J'étais privilégiée. Les autres faisaient la queue devant les boulangeries et les boucheries. J'étais privilégiée, alors que les autres étouffaient et vivaient dans la peur. Ma mère, croyante en secret puisque le régime réprimait toute expression religieuse, se délestait de cette culpabilité de privilégié en distribuant ce que Dieu lui avait accordé. Ou plutôt, le régime. Quand mon père travaillait à l'hôpital, elle accueillait les gens de la rue. Elle les nourrissait. Elle donnait le bain à leurs enfants. Et peu avant qu'ils ne rentrent du travail, elle congédiait tout le monde. Elle aérait l'appartement et elle préparait le déjeuner pour lui comme si de rien n'était.
soir, je prenais de longs bains dans cette baignoire, à la place de ceux qui étaient entrés plus tôt. Parmi ces parois qui les avaient enveloppés, je tentais de me glisser dans leur peau et d'imaginer leurs pensées. Je me tourmentais de cette injustice qui n'était pas la mienne, d'un régime qui prenait l'égalité alors qu'il était profondément hiérarchisé. Je ne me sentais pas à ma place. J'aurais préféré appartenir à ce monde dans les mêmes conditions qu'eux, ou partir de l'autre côté, dans le monde, dans les conditions dans lesquelles je vivais. Alors, il fallait que j'agisse pour mettre un terme à cette injustice. J'adresse ce message à tous mes followers. Je précise que ceci n'est pas un appel à l'aide. J'ai 31 ans aujourd'hui et je suis triste. Dégoûtée de tout. Ma vie est un champ de bataille. J'ai passé mon temps à errer le cabinet de psy en urgence psychiatrique. J'ai tout essayé. Psychothérapie, hypnose, EMDR, méditation, sport, yoga, smoothie détox aux épinards, fréquence thérapeutique de guérison, appréciation du moment présent. Et à l'aube d'une nouvelle décennie, je peux maintenant l'affirmer. Je pense pas que ça va s'arranger. Et je l'accepte. Je suis arrivée au bout de l'histoire affligeante et dégueulasse de cet esprit malade, prisonnier de cette carcasse exsangue, broyé par la brutalité d'un monde perverti et violent en lequel je n'ai plus de foi. Je veux baisser les bras. Je ne veux plus me battre. Je ne veux pas m'en sortir. Je ne veux pas développer mon potentiel. Je ne veux pas saisir les opportunités de mes échecs. Je ne veux pas devenir la meilleure version de moi-même. Je déteste le mot résilience. C'est la complaisance des esclaves à l'égard de leur propre aliénation. La capitulation du libre arbitre face aux préceptes de la pensée positive et productiviste. Le développement personnel est un asservissement volontaire. Le culte du moi, une conséquence de la chute des grandes autorités. Dieu est mort. Il n'y a plus de là. Et il n'est pas de plus grande plaie que la conscience aiguë, que le futur est sans espoir. Je refuse de me prêter encore et encore à cette mascarade intellectuelle qui ose prétendre que le pouvoir d'arranger ma vie se trouve entre mes mains et qui entérine l'idée qu'il n'existe pas de désordre structurel et social responsable de ma douleur. Ma maison est en feu. Et j'ouvre grand les portes et laisse entrer le vent pour provoquer l'embrasement final. Je casse les fondations et j'asperge les murs et le parquet d'essence. Le suicide est le dernier acte de la rébellion. En acceptant aujourd'hui pleinement la fuite de mes espoirs, je cesse de me tuer au quotidien. Amen. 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 Sur le balcon d'un bâtiment gouvernemental apparaît un homme en frac mal ajusté. Il se met lui aussi à parler. Latu, Mahada, Niktu. Quand la première pierre l'atteint, il se retire lui aussi derrière la porte à deux battants en verre blindé. L'appel à plus de liberté se change en cri à la chute du gouvernement. Il a désarmé des policiers. Prend d'assaut 2 ou 3 bâtiments. Prison. Poste de police. Bureau de la police secrète. Prend par les pieds une dizaine d'hommes de main du pouvoir. Le gouvernement fait donner la troupe. Les chars.
Si mon drame avait encore lieu, serait des deux côtés du front, entre les fronts, au-dessus. Je me tiens dans l'odeur de transpiration de la foule. Et je jette des pierres sur policiers, soldats, chars, vitres blindées. Je regarde à travers la porte à deux battants, la foule qui afflue. Et je sens ma sueur froide. J'agite, étranglée par l'envie de vomir, mon poing contre moi-même, qui suis derrière le verre blindé. Je me vois, agitée de crainte et de mépris, dans la foule qui afflue, l'écume à la bouche, agiter mon poing contre moi-même. Je pends par la viande et par les pieds ma viande en uniforme. Je suis le soldat dans la tourelle du char. Ma tête est vide sous le casque, le cri étouffé sous le chenil. Je suis la machine à écrire. Je fais le nœud coulant quand les meneurs vont être pendus. Enlève le tabouret, me brise la nuque. Je suis mon prisonnier. J'alimente les ordinateurs en informations sur moi. Mes rôles sont salive et crachoir, couteau et plaie, dents et gorge, cou et corde. Je suis la banque informatique. Sanglant dans la foule. Respirant derrière la porte à deux battants. Secrétant une bave de mots dans ma bulle insonorisée, au-dessus de la bataille. Mon drame n'a pas fini. Le manuscrit s'est perdu. Les comédiens ont accroché leur visage au clou dans le vestiaire. Dans son trou, le souffleur pourri. Les cadavres de pestiférés empaillés dans la salle ne roulent plus de main. Je rentre à la maison. Et tue le temps. Pour ne faire qu'un. Avec mon moi, mon désir. Télévision. La nausée quotidienne. Du verbiage apprêté. De la bonne humeur prescrite. Comment écrit-on confort? Donne-nous aujourd'hui notre meurtre quotidien. Garde-toi bien le néant. Les mensonges auxquels croient les menteurs et personne d'autre. Est mort. Il n'y a plus de blanc. Et il n'est pas de plus grande plaie que la conscience aiguë, que le futur est sans espoir. Je refuse de me prêter encore et encore à cette mascarade intellectuelle qui ose prétendre que le pouvoir d'arranger ma vie se trouve entre mes mains et qui entérine l'idée qu'il n'existe pas de désordre structurel et social responsable de ma douleur. Ma maison est en feu et j'ouvre grand les portes et laisse entrer le vent pour provoquer l'embrasement final. Je casse les fondations et j'asperge les murs et le parquet d'essence. Le suicide est le dernier acte de la rébellion. En acceptant aujourd'hui pleinement la fuite de mes espoirs, je cesse de me tuer au quotidien. Amen. Amen.
balcon d'un bâtiment gouvernemental apparaît un homme en frac mal ajusté. Il se met lui aussi à parler. Glaptou, Marada, Nictou. Quand la première pierre l'atteint, il se retire lui aussi derrière la porte à 2 battants en verre blindé. L'appel à plus de liberté se change en cri à la chute du gouvernement. Il a désarmé des policiers. Prend d'assaut 2 ou 3 bâtiments. Prison. Poste de police. Bureau de la police secrète. Prend par les pieds une dizaine d'hommes de main du pouvoir. Le gouvernement fait donner la troupe. Les chars. Ma place, si mon drame avait encore lieu, serait des 2 côtés du front, entre les fronts, au-dessus. Je me tiens dans l'odeur de transpiration de la foule. Et je jette des pierres sur policiers, soldats, chars, vitres blindées. Je regarde à travers la porte à 2 battants, la foule qui afflue. Et je sens ma sueur froide. J'agite, étranglée par l'envie de vomir, mon poing contre moi-même, qui suis derrière le verre blindé. Je me vois, agitée de crainte et de mépris, dans la foule qui afflue. L'écume à la bouche, agiter mon poing contre moi-même. Je pends par la viande et par les pieds ma viande en uniforme. Je suis le soldat dans la tourelle du char. Ma tête est vide sous le casque, le cri étouffé sous le chenil. Je suis la machine à écrire. Je fais le nœud coulant quand les meneurs vont être pendus. Enlève le tabouret, me brise la nuque. Je suis mon prisonnier. J'alimente les ordinateurs en informations sur moi. Mes rôles sont salive et crachoir, couteau et plaie, dents et gorge, cou et corde. Je suis la banque informatique. Sanglant dans la foule. Respirant derrière la porte à 2 battants. Secrétant une bave de mots dans ma bulle insonorisée, au-dessus de la bataille. Mon drame n'a pas fini. Le manuscrit s'est perdu. Les comédiens ont accroché leur visage au clou dans le vestiaire. Dans son trou, le souffleur pourri. Les cadavres de pestiférés empaillés dans la salle ne roulent plus de main. Je rentre à la maison. Et tue le temps. Pour ne faire qu'un. Avec mon moi, mon désir. Télévision. La nausée quotidienne. Du verbiage apprêté. De la bonne humeur prescrite. Comment écrit-on? Confort. Donne-nous aujourd'hui notre meurtre quotidien. Garde-toi bien le néant. Nausée. Les mensonges auxquels croire. Les mensonges
visage avec les cicatrices de la bataille pour la consommation. Pauvreté! Sans dignité! Pauvreté sans dignité! Du couteau, du poing américain, du poing! Les corps de milliers de femmes! Espoir de générations étouffées dans Sang! Lâcheté! Stupidité! rire sortant de ventre mort. Pareil pour les Noirs! Ou un assassin! J'étais Macbeth. Le roi m'avait promis sa troisième conclusion. Je connaissais chaque grain de beauté sur sa hanche. Raskolnikov, sur le cœur, sous l'unique veste, pour l'unique crâne de l'usurière. Dans la solitude des aéroports, je respire. Je suis un privilégié. Ma nausée est un privilège. Protégé par murs, fil de fer barbelé, prison. Commissaire publicitaire de la VDA. Pour l'instant, c'est beaucoup plus important pour moi d'écrire en RDA. Das gesellschaftliche Krise ist. Car il ne s'agira pas d'une société en crise. Krisbewusstsein. ein Bewusstsein der Krise. Et avec une conscience de cette crise. Und da hat Theater eine viel unmittelbarere Funktion, als wir. Et là-bas, le théâtre a une fonction beaucoup plus immédiate qu'ici. Auch aus einem negativen Grund, weil es gibt keine Öffentlichkeit, es gibt keine Presse. Und Theater ersetzt Presse und Öffentlichkeit. Das ist der öffentlichste Ort schon wieder. Et aussi, pour une raison négative, c'est qu'il n'y a là-bas pas d'opinion publique, il n'y a pas de presse, et que dans une certaine mesure, le théâtre est beaucoup plus ouvert, et c'est au théâtre que se trouve le public. Nee, aber alles, was im Theater gesagt wird, kann man nicht mehr zurücknehmen. Wenn es einmal auf der Bühne gesagt wurde. Et tout ce qui est dit au théâtre, tout ce qui est dit sur une scène, c'est une chose dite qu'on ne peut pas reprendre. Und das Theater kann Grenzen erweitern und überschreiten. Le théâtre ist Grenzüberschreitung. Le théâtre peut écarter les frontières et peut transgresser les frontières. Faire du théâtre, c'est une transgression de frontières. Je ne veux plus manger, boire, respirer, aimer une femme, un homme, un enfant, un animal. Je ne veux plus mourir, je ne veux plus tuer. Je déchire par effraction ma viande scellée. Je veux habiter dans mes veines, dans la moelle de mes os, dans le labyrinthe de mon crâne. Je me retire dans mes entrailles, je prends place dans ma merde, mon sang. Quelque part, les corps sont brisés pour que je puisse habiter dans ma merde. Quelque part, les corps sont ouverts pour que je puisse être seul avec mon sang. Mes pensées sont des plaies dans mon cerveau. Mon cerveau est une cicatrice. Je veux être une machine. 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 Je veux être une machine.
Je veux être une machine. Je veux être une machine. Je veux être une machine. Je veux être une machine. Je veux être une machine. Je veux être une machine. Je veux être une machine. Bras pour saisir, jambes pour marcher, aucune douleur, aucune pensée. Horatio, j'ai une dernière scène encore. Hamlet! Le Danois prince est pâture des vers trébuchants. De trou en trou vers l'ultime coup sans plaisir. Dans le dos, le fantôme qui l'a fait. Vert comme la chair d'Ophélie en couche. Et juste avant le troisième chant du coq, un fou déchire l'habit à grelots du philosophe. Un chien sanguinaire replet se glisse dans la cuirasse. Shadows in the sky, footsteps in the night behind me, targets in their sight, running out of light to save me. C'est Electre qui parle. C'est Electre qui parle. Au cœur des ténèbres. Sous le soleil de la torture. Aux métropoles du monde. Au nom des victimes. Je rejette toute la semence que j'ai reçue. Je change le lait de mes seins en poison mortel. Je reprends le monde auquel j'ai donné naissance. J'étouffe entre mes cuisses le monde auquel j'ai donné naissance. Je lance le bruit dans mon sexe. À bas le bonheur de la soumission. Vive La haine, le mépris, le soulèvement, la mort.
traversera vos chambres avec des couteaux de chien. Connaîtrez la vérité. Voici donc seul et sans amis. Tout au bout d'une vie sans saveur et sans bruit. Je suis une machine. Je ne sens plus rien. Plus un sursaut, plus un frisson. Pas même une cloque d'angoisse. Juste une nappe tiède et muette où rien ne pense, rien ne lutte, rien ne tremble. Mes nerfs dissous sous l'effet de l'hypnose. Alors, ce soir, j'ai décidé de débrancher le cauchemar numérique. Mais il me reste une observation avant de quitter la scène. Nous errons dans un monde et un vide sidéral et sans but. Et il nous faut y danser. Toute votre vie, vous avez tantôt ri, tantôt pleuré, parfois aimé, parfois haï, puis oublié. Comédien résigné ou emphatique, jouant des rôles de second ordre. Vos aspirations, vos luttes, vos discours, tout cela n'a de sens que pour vous en donner un à vous, égoïste. Vous n'aimez votre prochain que par désamour de vous-même. Et les grandes révolutions sont faites par les mal-aimés. Aussi vrai que vous m'entendez maintenant, vous sentirez un jour votre dernier souffle. Et que verrez-vous en arrière? La même comédie, jouée par d'autres. Rien ne guide, rien ne répond, rien ne justifie. Et pourtant, dans cet état d'anémie profonde, privé de mes sens, je le comprends, il nous faut danser. Parce que ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Ceux qui dansent plutôt que de marcher. Ceux qui opposent au silence du cosmos leur tohu-bohu triomphant. Un éclair, puis la nuit. Plus de comédiens, plus de Müller, plus de personnages, ni Shakespeare. La vie, ce songe raconté par un fou, aura ainsi pris le pas sur l'art. Et Hamlet pourra bien aller se faire foutre avec ces questions. Nous avons tout perdu, nous avons tout gardé. Il ne nous reste rien, et il nous reste tout.